vetsah dei got ahi chu, ana ka nuija ahi chu. Amasa hi Lamjathang hi ken pasal kaisah chu. Pasal hilou pi, numei lah lah jong numei nunnem pen ho chu, natah a chu kisut lha le ni ana kichen ta. Lekha thotna khu, kasei lou ngen ajih nai chu. Kasei lou ngen ajih na lekha thot nai chu. Ahi chu, chu nangho lungthim ahi ta na. Chu chu nangho kinei ti na. Nabol nom nom kibol ta. Hiche matsah di dot dot na kicha di lah a chu, kimi jao lou ahi chu, kimelchih ta. Hichu tobang chu kakichat tile, hiche thu hi kahin sei lou ding chu. Nabol, natoh, nakisinsah ahoilou jeh a, Thadou le Kuki kikah ahi, thisan khan din nagot na, loitum nasep kadei lou jeh ahi, kahung sei maimai hi ahivanga, tunia nalekha thot sunga hi. Kei hin Manipur adem e pouva, hichu pouva nasut chu, naki-oi hinam kati chu. Na. Lamjathang nang hin na background a thilbol thei ho nakisonpi a na natoh ahi chu na. Kei hin koima kakisonpi lou pi, kei dinga Pathen bou um ahi chu. Koiman jong ei support lou, koima jong kakisonpi a hiche thu hi kahung sei hilou. Na natoh na thilbol ahoilou jeh, Thadou Kuki kikah a thisan khan din nagot kadei lou jeh a bou kahung sei chu na. Nang banga background a thilbol thei ho kisonpi a, idei dei bol a, imatsah nom nom matsah ho lah chu. Hichu chu kajao lou pu chu a. Lamjathang panpi a, Lamjathang support jouse hi. An aneh vang uva, lhuhbu kinot ngen hinte kati chu. 100 lah a 99 kivat ngen nahi diu katahsan chu. Ahi ti ahi, Messenger a khun hi hin bol uvin kati chu. Lhuhbu kinot, lhuh lhing lou, mi ija tabang na um vang kahet nom ahi chu. Amasa hi kathusei u kha ana le ngai lou chun. Lamjathang chu a, Thadou hi jeh chu, Lamjathang kitoh kha le Thadou ho jong chu toh kha teitei ding tina ahi, na hin Thadou ho lah jong chu, an ne lhuhbu nei ho vang chun hethem nante, lhuh kinot ho vang chun ei muda mai thei u hi, ni muda nuna ni muda tou chu vang chu kei dinga khoh lou ahi chu na. Kasei sei le kasei sauvin kasei nom pen pa kalhung lal kei jin. Lamjathang Pathen kimelchih ta. Nang tabanga jat le nam mi lah a kijoh doh a. Jat le nam kikah a, Thadou Kuki kikah a, thisan khan ding u, nangho tabang ho hi, nang bou seh lou pi naloi napai ho. Nangho tabang jeh in jail i um jong le ho la ja kati lou chu kimelchih ta. Kamitmul jang khat jong phalou chu nadei dei kibol ta. Kei jong kadei dei kakibol ding chu. Nabol lai sungse, nangah lou sungse a chu kei jong tailou va kakhat ding ahi chu na. Matsah ding kigong le kichante ti lah a chu mi kicha mai thei chu. Hiche lah a chu kei kajao lou chu kimelchih ta.